Шупашкарта 2000 ытла кил картишӗ. Вӗсене тирпей-илем кӗртме хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программа пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн малашне ҫурт таврашӗнчи пурлӑха электронлӑ майпа ҫырса шутласа пырӗҫ. Шӑтӑк-путӑк асфальта юсамалла-и, ҫӳп-ҫап савӑчӗсем ҫук-и, хӑрӑк туратлӑ йывӑҫсемпе тӗмсене тасатмалла-и, ӑҫта мӗнле ҫитменлӗх пуррине унччен вырӑна ҫитсе килмеллеччӗ. Халӗ вара интернет урлӑ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх патшалӑх информаци системине ҫеҫ кӗмелле. Калӑпӑр, Ленин районӗнчи Байдул урамӗнче 10-мӗш ҫурт умӗнче чӑрӑшсем ӳсеҫҫӗ. Вӗсене сӑн ӳкерсе илмелле те электронлӑ программӑна кӗртмелле. Ҫак программа пулӑшнипе кил картишӗн хӑтлӑлӑхне палӑртма, ӗҫсем тунӑ вырӑнта укҫапа мӗнле усӑ курнине те хак пама пулать. Электронлӑ программа ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Пӗр кил картишӗнчи пурлӑха шутласа тухма 40 минут ҫителӗклӗ. Пӗтӗмӗшле вара тӗп хулари картишсене ҫак эрнере шутласа пӗтермелле. Тавралӑх илемлӗ те таса пултӑр тесен вара хваттер хуҫисем те самай пулӑшма пултараҫҫӗ. Ҫуртра пурӑнакансем пухусем ирттерсе хӑтлӑ тавралӑх программӑна хутшӑнма хатӗр е хирӗҫ пулнине сасӑласа палӑртмалла ҫеҫ. Тавралӑха хитрелетес тесессӗн, ну, пиртан питӗ нумай килет. Хитрелетмешкӗн, ну, пулӑшаҫ пира мӗнӗсем те ыйтсассӑн пӗтӗм качелисем, темсем тумашкӑн чечексем лартатпӑр, клумбӑсем мӗн тӑватпӑр. Жительсем питӗ ӗҫлеме тӑрӑшаҫ, хитре пултарассишӗн хамӑр мӗнсене, хамӑр пурӑннӑ вырӑнсене.